Comente progetu po sa limba sarda eus fatu peri letziones po imparare sa gente a scriri su sardu, poita una cosa est a dd'allegare, però un'atra cosa est a ddu scriri, poita peri su sardu, comente totu is limbas, tenet regulas e po ddu scriri 'ene tocat a rispetare is regulas. Po fai is letziones eus mutiu una professoressa, brava meda, stimada de totu is discentes, ca muteus a allegare est Daniela, Daniela Masia. Salude a totus. Comenti eus nau a incumintzu de custu atobiu, Sa parte importanti de su traballu no est solu sa chi srebit a is operadores po furriai dae s'italianu a su sardu totu su chi aintru una amministratzioni comunali si fait. Srebit petzi a imparai calchi reguleta chi non serbit a nosu etotu po podi iscriere menzus cali si siat cosa no tocat a fai. Depu nai una cosa, innoi apu agatau, seu prexada meda, apu agatau pessones interessadas, curiosas, chi no ant biu cumenti una dificultadi su fatu chi po podi iscriri, imparai su sardu srebit puru a imparai regulas noas. Eus ispiegau beni ca su sardu de s'amministratzioni non pertocat in ninguna manera totu su chi sa produtzione pròpia de una limba tenit. Eus traballau cun pessones fintzas chi iscrint su sardu po òperas teatralis, innoi ddu est Elvira, ma eus peri scitu chi pessones chi in domo in domo issoro faint circas cun is pipieddus in domo, s'ocupant tanti de de fai a scumprendi chi po iscriri su sardu sa prima cosa, sa cosa prus importanti est de l'allegai, comente narat Ivan, in cali si siat cuntestu. Su sardu chi s'imparat cun s'LSC est unu sardu istandard e sigomente su traballu chi nosu seus fadendi est cussu de fai a manera chi su sardu comente s'italianu podit èssiri cunsiderau a su pròpiu livellu, eus nau, e custu livellu no est però unu livellu chi tocat sa s'atividadi personali de sa vida de sa genti, ma est unu livellu de importu unu paghitzeddu prus tènnicu, ca depeus iscì chi sa limba nostra depet èssiri impreada in paris chin s'italiana e in paris chin s'italiana tenit su matessi valore, donzunu de nois depet a unu certu puntu pòdere iscrìere sa limba comente sa Regione Sardigna, in custu casu, nos at imparadu. S'istandard isperimentale est isperimentale po como. Eus imparau puru chi no est frimu ca s'ammàniat cun s'agiudu chi donzunu 'e nois a intro 'e cussu istandard a bellu a bellu daet. Eus fintzas imparau chi sa limba sarda est una limba manna de un'istòria cumpleta e chi po la sirvare tocat peri a castiai a de segus totu su chi a intro una limba est stètiu fatu, iscritu, naradu, po lu pòdere sirvare a intre su coro ma a lu pòdere pure nàrrere a sas generatziones novas chi cosas meda non nd'ischint prus. In custu in custu logu Gai comente at nau innantis Ivan, sa disponibilidade est manna e creo chi si potan fàghere interventos diferentes po dare unu valore semper prus mannu a custas initziativas, ca totas sas pessonas chi an sighidu su cursu an dadu unu contributu mannu Deo apo imparadu de issas e issas an imparadu calchi cositedda de me. Custu cursu est deretu a sos impiegados, ma est fintzas abertu a totas is pessonas chi apan interessu, gustu, chi li agradessit de imparare calchi cosa de sa limba sarda. No est a imparare su sardu, ca. faeddadores in sardu ddu scint fueddai su sardu, no tenint abisòngiu de unu giòvanu chi lis imparit a chistionai su sardu, ma custos cursus tenint un'atra chistione a intru, is cursus serbint sceti po si fai a cumprendi a totus ca si 'oleus chi sa limba sarda tèngiat cunsideru mannu non depit essi sceti impreada, ddu narat innantis fintzas Ivan, po contai cosas de sa vida de dònnia dì, ma chi non potat èssere impreada po iscrìere, narimos, a su sìndigu, o po iscrìere, narimos, a su pìscamu, po iscrìere a una mastra, a unu diretore de iscola. Si noi cherimos chi cras podeus iscrì a su sìndigu petzi in sardu comenti in italianu e chi su e su chi iscrieus a su sìndigu tenzat su matessi valore, nosu depeus entrai a intro 'e custa chistioni de atzetare chi siguru no est bella o a no totu praxat sa limba standard, Tocat puru a si ponni su coru in paxi, naraus, e a nai chi sigomenti s'obietivu est prus mannu, andat beni puru a a l'impreare, a l'impitare po cali si siat cosa in dogna in.